przez lata religia robiła, zresztą robi wszystko, żeby wprowadzać takie nauki i takie rzeczy, żeby człowiek miał wielki problem w znalezieniu Boga. A jak już go znajdzie, mu się uda, to religia robi wszystko, żeby tego człowieka odwieść od prostych Bożych mechanizmów. Jezus powiedział: daremnie mi jednak cześć oddają, głosząc nauki, które są nakazami ludzkimi. Mówi: przykazania Boże zaniedbujecie, a ludzkiej nauki się trzymacie. I mówił im: chytrze uchylacie przykazanie Boże, aby naukę swoją zachować. Tak jest skonstruowana religia. A religia to jest coś dużo, dużo, dużo więcej niż nam się wydaje. Religia, ona zakrywa rzeczywistość. Zakrywa ją. Rozumiecie? Ona ją zakrywa. Dzisiaj coraz więcej ludzi odkrywa rzeczywistość. Odkrywa ją taką, jaka ona jest. Umieściłem teraz w necie takiego fizyka. Człowieka, który odnalazł Boga. Odnalazł Boga i pokazuje ludziom, że to jest coś innego niż wszyscy wokół mówią. Robi seminaria, ponieważ jest genialnym fizykiem, jest wykładowcą uniwersyteckim. I właśnie ta jego myśl, kiedy mówi, nauka wie, że wszystkim rządzą określone prawa, więc ja zadaję pytanie, kto te prawa ustanowił? Bo że te prawa są, to wszyscy wiedzą. I są fizyczne prawa. Ale mówi, jakim trzeba być arogantem, żeby stwierdzić, że te prawa jakoś powstały. Że nie ma czegoś, co było wcześniej przed tymi prawami. Ale dlaczego o tym chcę wam powiedzieć? Dlatego, że wszyscy, jak tu jesteśmy, w mniejszym lub większym stopniu zostaliśmy skażeni religią. I czegokolwiek dotykamy, musimy wiedzieć, że piętno religii ciągnie się za nami. Ono się ciągnie. Choćby przez to, że łatwiej jest nam przyjmować naukę ludzką niż naukę boską. Na przykład nauka boska twierdzi, że to ty tworzysz rzeczywistość. A nauka ludzka, podparta przez religię, będzie twierdzić, że rzeczywistość jest. I ty w nią po prostu wchodzisz. Ty w nią wchodzisz. I zauważ, że człowiek żyje i ma cały czas w głowie, że idzie przez życie, a to życie jest już utworzone. Ale życie twoje nie jest utworzone. Ty nie masz utworzonego życia. Nie masz życia utworzonego. Możesz sobie życie stworzyć. Możesz go powołać. Możesz zawołać go z niebytu. Możesz zawołać go z miejsca, gdzie nie ma nic. Możesz go zawołać. Możesz go wytworzyć. Możesz to zrobić. Bo taką możliwość dał ci Bóg. Jeśli wierzysz, że w Chrystusie Jezusie dostałeś wszystko, to teraz prostymi aktami wiary możesz to sobie pobrać. Możesz to wytworzyć. Co chcesz wytworzyć? Wytwórz coś dzisiaj. Stwórz coś dzisiaj. Stwórz sobie kawałek życia. Stwórz sobie. Stwórz sobie. Nie czekaj, aż ci się coś przydarzy.
Nie czekaj, aż spotkasz pewnych ludzi. Stwórz sobie drogi. Wymyśl sobie drogi. Nie myśl, że jesteś zmuszony tymi drogami iść. Na przykład choroba jest drogą. Ktoś idzie drogą choroby. A on myśli, o, po prostu jestem chory. Nie. Nie, nie musisz być chory. Albo wiesz, nie mam pieniędzy. Dlaczego nie masz pieniędzy? Dlaczego nie stworzysz sobie pieniędzy? Czemu tego nie zrobisz? Nie masz przyjaciół? Czemu ich nie stworzysz? Czemu? Czemu modlisz się kupę lat o męża, o żonę? Czemu nie stworzyłeś ich? Czemu nie wyjąłeś ich z niebytu? Czemu nie zrobiłeś tego, co mówi Bóg, tylko myślisz tak, jak mówi nauka ludzka? A wtedy uchylasz prawdy Boże. Uchylasz je. Uchylasz je. Zobaczcie, religia każdego z nas ściga. Przeklnij ją dzisiaj. Jak będziesz wielbił Boga, przeklnij to. Powiedz, żadne ludzkie prawa, które zostały wprowadzone na miejsce praw boskich, nie będą władały moim życiem. Nie będę chodził tak, jak ten świat wytycza mi kierunek. Ja będę sobie sam tworzył. Ja będę pobierał sobie z niebytu przez wiarę, ponieważ w Chrystusie Jezusie mam wszystko, co jest mi potrzebne do życia. W ten sposób uwielbi Boga dzisiaj. Sięgnij tam swoim sercem. W to miejsce Twojej spuścizny. Halleluja! Wywyższamy Cię! Uwielbiamy! Mówili o nim King w mieście Jeruzalem. Przez religijnych ludzi nazywany był skandalem. Gdy faryzejskie głowy obmyślały cechy Boga, on go nazywał tatą i szedł uzdrawiać pogan. Był zawsze trochę z boku, na papier trochę był. Do końca nikt nie wiedział, Halleluja. Na co dzień Jezus żył. Wywyższamy Cię, Jezus! Ty, który jesteś życiem naszym! Halleluja! Było trochę później, już miał grupę swych 12. Codziennie ich nauczał, jak prowadzić życie w blasku. Uwalniał od demonów, bo miał w nienawiści diabła. Chodziły za nim tłumy, codziennie ciemność słabła. Nie zważał na fałszywych front, choć lubią dawać syn. Nie lękał się kamiennych brył, Jeszua Pan i King. Jeszua King! To jego imię! Czcimy Ciebie! Mówił do swych ludzi, gdy siedzieli przy kolacji. Napijcie się krwi mojej, a wyłączy was z frustracji. Zjadajcie moje ciało, a będziecie zawsze mocni. Ja umrę, ale wstanę, wierzcie we mnie bez emocji. Tymczasem w jednym sercu diabeł zasiał zamieszanie. To Judasz Iskariota ciągnął wrogów na spotkanie. Jezus! Co powiesz teraz, King? Spytał arcykapłan. Ty czynisz siebie królem, teraz za to zapłać. A szatan łypał z boku, kiedy szafot dlań stawiano. Zacierał swoje ręce, kiedy gwoździe mu wbijano. Nie wiedział, że trzeciego dnia powstanie z martwych on. A ojciec w niebie rzeknie mu, Jeszua, to twój tron. Halleluja! Ze swego tronu rządzi wszystkim, co stworzone. A z tych, co go przyjmują, buduje sobie
żonę. Niebawem wróci znowu on na miejsce prezydenta. Kto wierzy w wieści naszej i kto w słowa te pamięta. Był zawsze trochę z boku, na bakier trochę był, lecz kto zaufa dzisiaj mu, ten wiecznie będzie żył. Wiecznie żył! Halleluja! Wywyższamy Cię, Boże, z miejsca wieczności. Jeruzalem, przez religijnych ludzi nazywany był skandalem. Gdy faryzejskie głowy obmyślały cechy Boga, on go nazywał tatą i szedł zdrawiać pogan. Był zawsze trochę z boku, na bakier trochę był. Do końca nikt nie wiedział, czym na co dzień Jezus żył. O, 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 o. Jezus. To było trochę później, już miał grupę swych 12. Codziennie ich nauczał, to nie legenda, prowadzić życie w blasku. Uwalniał od demonów, bo miał w nienawiści diabła. Chodziły za nim tłumy i codziennie ciemność bladła. Nie zważał na fałszywy flow, choć lubią dawać styl. Nie lękał się kamienny brył, jeszcze łapany kij. Tak mówił do swych ludzi, gdy siedzieli przy kolacji. Napijcie się krwi mojej, a wyleczę was z frustracji. Zjadajcie moje ciało, a będziecie zawsze mocni. Ja umrę, ale wstanę, wierzcie we mnie bez emocji. Tymczasem w jednym sercu diabeł zasiał zamieszanie. To Judasz Iskariota ciągnął wrogów na spotkanie. Szapelo Rolokody! Arcykapłan, ty czynisz siebie królem, teraz za to zapłać. A szatan łypał z boku, kiedy szafot dlań stawiano. Zacierał swoje ręce, kiedy gwoździe mu wbijano. Nie wiedział, że trzeciego dnia powstanie z martwych o. Powstanie! A ojciec w niebie rzeknie mu, Jeszua to twój tron. Szekoko lora wakatase, lora lari benesikata. Halleluja! A z tych, co go przyjmują, buduje sobie żonę. Niebawem wróci znowu on na miejsce prezydenta. Kto wierzy wieści naszej, był zawsze trochę z boku, na bakier trochę był, lecz kto zaufa dzisiaj mu, na wieki będzie żył. Szapadne padne na Lama rolo, przez religijnych ludzi nazywany był skandalem. Faryzejskie głowy obmyślały cechy Boga. On go nazywał tatą i szedł zdrawiać pogan. Był zawsze trochę z boku, na bakier trochę był. Do końca nikt nie wiedział. Uwalniał od demonów, bo miał w nienawiści. Ho!
chodziły za nim tłumy i codziennie ciemność. Nie zważał na fałszywych stron, choć lubią dawać cynk. Nie lękał się kamiennych ryb, nie szuła paniki. Siedzieli przy kolacji, napijcie się krwi mojej, a wyleczę was z frustracji. Zjadajcie moje ciało, a będziecie zawsze mocni. Ja umrę, ale wstanę, weźcie we mnie bez emocji. Tymczasem w jednym sercu diabeł zasiał zamieszanie. To Judasz Iskariota ciągnął. Teraz King spytał arcykapłan: ty czynisz siebie królem, teraz za to zapłać. A szatan łypał z boku, kiedy szafot tlań stawiano. Zacierał swoje ręce, kiedy gwoździe mu wbijano. Nie wiedział, że trzeciego dnia powstanie z martwych on, a ojciec w niebie rzeknie mu. Dziś King ze swego tronu rządzi wszystkim, co stworzone, a z tych, co go przyjmują, buduje sobie żonę. Niebawem wróci znowu on na miejsce prezydenta. Kto wierzy wieści nasze, był zawsze trochę z boku na bakier, trochę bił. Lecz kto zaufa dzisiaj mu, ten wiecznie będzie żył. Wierzę ci, Boży Synu, wierzę ci, proklamuj to. Wierzę ci, Boży Synu, wierzę ci, halleluja. Boży Synu, wierzę ci, Boży Synu. Był zawsze trochę z boku, o karala rabasa, do ruru. Wierzę ci, Boży Synu, wierzę ci, Boży Synu, wierzę ci, ja wierzę ci, Boży Synu, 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 wierzę ci. Wierzę ci, Boży Synu, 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 wierzę ci, Boży Synu.
Ojcze, my uwielbiamy Ciebie, wywyższamy Ciebie. Dziękujemy Tobie za zwycięstwo. Dziękujemy Tobie za zwycięstwo. Dziękujemy Tobie za zwycięstwo. Szakata la rabasa doloro robasy. I la rabasa koloro robasa ta la rabasa. Powiedz, że nie odpuścisz. Aleluja. Biegnę i się nie zatrzymam. Muszę Ci powiedzieć, jak wiele On i Jego słowa znaczą dla mnie. Ogłaszam świadomy swojej roli jako wykonawca Jego woli. Więc uwierz mi, że z krzyża płynie moc na nowy start. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie brzmi. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. Wierzę, wierzę w imię Jezus. Wierzę w święte życie i w słowa, które płyną z moich ust. Do Ciebie ogłaszam każdemu dziś stworzeniu, że Jezus Nazaretu. To ja, ten zmartwychwstały, dzisiaj we mnie brzmi. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. Biegnę nie zatrzymam. Muszę Ci powiedzieć, jak wiele On i Jego słowa znaczą dla mnie. Ogłaszam świadomy swojej roli jako wykonawca Jego woli. Więc uwierz mi, że z krzyża płynie moc na nowy start. To ja, ten zmartwychwstały Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, ale zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, ale zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. Wierzę, wierzę w imię Jezus, wierzę w święte życie i w słowa, które płyną z moich ust. Do Ciebie ogłaszam każdemu dziś stworzeniu, że Jezus Nazaretu. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. Biegnę i się
ci powiedzieć, jak wiele on i jego słowa znaczą. Ogłaszam świadomy swojej roli jako wykonawca jego woli, że z krzyża płynie moc na nowy start. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie brzmi. Nie ten sam, ten zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, ten zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. Wierzę, wierzę w imię Jezus, wierzę w święte życie i w słowa, które płyną z moich ust. Do ciebie ogłaszam, że Jezus Nazaretu dał zabić się, byś żył i innym życie mógł dziś nieść. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie brzmi. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie brzmi. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie brzmi. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały. Duch Święty dzisiaj we mnie brzmi. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały. To ja, Duch Święty dzisiaj we mnie brzmi. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. Zmartwychwstały. Biegnę i się nie zatrzymam, muszę ci powiedzieć, jak wiele on i jego słowa znaczą. Ogłaszam świadomy swojej roli jako wykonawca jego woli, więc uwierz mi, że z krzyża płynie moc na nowy start. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty, nie ten sam, lecz zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały. Wierzę, wierzę w imię Jezus, wierzę w święte życie i w słowa, które płyną z moich ust. Do ciebie ogłaszam każdemu dziś stworzeniu, że Jezus Nazaretu dał zabić się, by żył i inny w życie. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj mi. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie
ten sam, lecz zmartwychwstały. To ja, ten zmartwychwstały, Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały. To ja, ten zmartwychwstały, Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, to ja, ten zmartwychwstały, Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały, człowieku, uwierz dzisiaj mi. To ja, ten zmartwychwstały, Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały, człowieku, uwierz dzisiaj mi. Biegnę i się nie zatrzymam, muszę ci powiedzieć, Alleluja, jak wiele On i Jego słowa ogłaszam, świadomy swojej roli, jako wykonawca Jego woli. Więc uwierz mi, że z krzyża płynie moc. To ja, ten zmartwychwstały, Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały, człowieku, uwierz dzisiaj mi. To ja, ten zmartwychwstały, Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały, wierzę w imię Jezus, wierzę w święte życie i w słowa, które płyną z Twoich ust. Do Ciebie ogłaszam każdemu dziś stworzeniu, że Jezus Nazaretu dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały, człowieku, uwierz. To ja, ten zmartwychwstały, Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały. To ja, ten zmartwychwstały, Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały, człowieku, uwierz dzisiaj mi. To ja, ten zmartwychwstały, Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, zmartwychwstały, to ja, ten zmartwychwstały, Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały, to ja, ten zmartwychwstały, Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały,
dzisiaj we mnie. Nie ten sam, lecz zmartwychwstały człowieku, uwierz dzisiaj. To ja, ten zmartwychwstały Duch Święty dzisiaj we mnie. Nie ten sam, zmartwychwstały. Odrzuć teraz wszelką troskę. Złam moc troski, złam moc zmartwienia, złam moc lęku, złam moc troski, złam moc zmartwienia, złam moc lęku. Szaka taralara baso to kotorolorobaca, erabasa talarada karabasa karabase, orobosa katalara masekere. Łamiemy moc troski, łamiemy moc zmartwień, łamiemy moc lęków, łamiemy przewrażliwienie nad sobą, łamiemy to przez moc imienia Jezus. Wszelkie przewrażliwienie na punkcie własnej osoby odchodzi. Szakata la rabasa to lorobasa kata, era mama masa koto lorobasi tala. Takie pytanie. Wiesz, dlaczego wstałem z martwych? Dlatego, że ja wierzyłem, że jestem w wieczności, a nie w tym czasie. To jest bardzo ważne. Spójrz, jak żyjesz. Zobacz, jakie rzeczy ci ciążą, bo ciążą ci rzeczy, które nie są wieczne. Ciążą ci tylko rzeczy stąd. Rzeczy wieczne nie ciążą. One są daleko. Jezus wierzył, że jest wieczny. Że jest wieczny. Zacząłem o tym myśleć. Zacząłem się modlić w tą stronę i ustawiać swoją głowę. To jest kierunek. Nieraz mówimy, nie jesteśmy stąd. Ale co to znaczy dla ciebie? On tak wierzył, że nie jest stąd, że wstał z martwych. On tak w to wierzył, że wstał z martwych. On w ogóle nie brał pod uwagę, że śmierć dotyczy jego osoby. On tego nie wziął pod uwagę. To był człowiek wiary.
on rozumiał, że jest spoza czasu. A tu jest tylko na chwilę. To nie jest slogan. Módl się tak. Módl się, jesteś z wieczności. Tam nie ma rzeczy doczesnych. Tam one nie istnieją. Rozumiesz? Nie ma tam rzeczy doczesnych. Jak będziesz myślał o sobie, że jesteś stąd, to będzie cię dotyczyło wszystko to, co jest tu. Rozumiesz? Wszystko cię będzie dotyczyło. A on wstał z martwych. Wpłynął strumyk w mego życia las, a przy brzegu leżał twardy głaz. Płynął strumyk, minął jakiś czas, serca twardy głaz gdzieś zniknął. Strumyk płynie tak jak płyną święta woda brzeg rwie. Nie wierzę nawet jak i gdzie, a więc nie trzeba zabezpieczać się. Nie trzeba! Bo nie zna nikt metody, jak się ustrzec świętej wody. Święta woda brzeg rwie. Halleluja! Nie wierzę nawet jak i gdzie, jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda brzeg rwie. Stała mądrość w tłumie ludzkich baz, popatrzyłem na nią tylko jeden raz. Popatrzyłem, minął jakiś czas i widocznie ta metoda była jak ta święta woda. Święta woda brzeg rwie. Nie wierzę nawet jak i gdzie, a więc nie trzeba zabezpieczać się, bo nie zna nikt metody, jak się ustrzec świętej wody. Święta woda brzeg rwie. Nie wierzę nawet jak i gdzie, jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda brzeg rwie. Płynął strumyk, aż krzyknąłem pas, skończył się już dla mnie niezależny czas. Ożywiony stoję pośród was i podnosząc głos jak mogę wołam: Jezus swoim Bogiem. Święta woda brzeg rwie. Nie wierzę nawet jak i gdzie, święta woda brzeg rwie. Halleluja! Nie wierzę nawet jak i gdzie, jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda brzeg rwie. Wpłynął strumyk w mego życia las, a przy brzegu leżał serca twardy głaz. Wpłynął strumyk, minął jakiś czas, serca twardy głaz gdzie zniknął, strumyk płynie. Święta woda brzeg rwie. Nie wierzę nawet jak i gdzie, a więc nie trzeba zabezpieczać się, bo nie zna nikt metody, jak się ustrzec świętej wody. Święta woda brzeg rwie. Nie wierzę nawet jak i gdzie, jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda brzeg rwie. Stała mądrość w tłumie ludzkich mas, popatrzyłem na nią tylko jeden raz. Popatrzyłem, minął jakiś czas i widocznie ta metoda. Święta woda brzeg rwie. Nie wierzę nawet jak i gdzie, a więc nie trzeba zabezpieczać się, bo nie zna nikt metody, jak się ustrzec świętej wody. Święta woda brzeg rwie. Nie wierzę nawet jak i gdzie, jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda brzeg rwie. Płynął strumyk, aż krzyknąłem pas, skończył się już dla mnie niezależny czas. Ożywiony stoję pośród was i podnosząc głos jak mogę.
twardy głaz gdzieś zniknął. Święta woda, przegir wie. Uwielbiamy Cię. Nie wierzę nawet, jak i gdzie. Uwajamy świętą wodę. Trzeba zabezpieczać się. Uwajamy. Bo nie zna nikt metody, jak się utrzeć się w tym głowie. Święta woda, przegir wie. Popatrzyłem na nią tylko jeden raz. Popatrzyłem, minął jakiś czas. I widocznie ta metoda była jak ta święta woda. Święta woda, przegir wie. Uwalniamy się. Nie wierzę nawet jak i gdzie. A więc nie trzeba zabezpieczać działania ludzi. Bo nie zna nikt metody, jak się utrzeć się. W każdą suchą ziemię, na której staje ich noga. Nie wierzę nawet, życie jak życie. I gdzie. Jest bowiem wielka prawda w Bożym mówimy słowie. Teraz do tej ziemi. Święta woda, przegnij się. Przyjmuj świętą wodę. Płyną strumyk, aż krzyknął teraz. Was. Skończył się już dla mnie niezależny czas. Ożywiony stoję pośród was. Święta woda, przegir wie. Alleluja. Nie wierzę nawet, jak i gdzie. A więc nie trzeba zabezpieczać się. Bo nie zna nikt metody, jak się utrzeć się tej wody. Święta woda, przegir wie. Nie wierzę nawet, jak i gdzie. Jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda, przegir wie. Że żywy strumyk wpłynął w twoje życie. Płynie w tobie żywy strumyk? Czy płynie w tobie żywy strumyk? Czy dasz się poruszyć temu strumykowi? Czy dasz się poruszyć temu strumykowi? Robert, Robert, śniłeś mi się dzisiaj w nocy, że brykałeś tutaj z przodu, jak młody jelonek. Coś wam chcę powiedzieć, to jest niezmiernie ważne. Kiedy bierzemy osobistą odpowiedzialność za uwielbienie, wtedy nie zwalamy tej odpowiedzialności na grupę uwielbienia. Wtedy, kiedy bierzemy odpowiedzialność osobistą za uwielbienie, wierzymy w to, że przeze mnie Duch Święty może poruszyć całym zgromadzeniem. Czy wierzysz w to? Czy wierzysz w to? Czy wszyscy z was straciliście twarz? Czy jesteście... Nie gadajcie tam, posłuchajcie. Nie można wejść w atmosferę, kiedy się gada o czymś innym. Rozumiecie? To w ogóle to jest... To nie tak. My wspólnie tu tworzymy atmosferę. Wspólnie tworzymy atmosferę. W niebie jest porządek? Amen. Czy wszyscy straciliście twarz? Czy macie jeszcze twarz zachowaną dla siebie? To jest trening dla nas. To jest nasze niedzielne wesele baranka. To jest nasze niedzielne wesele baranka. Z czym przyszliśmy? Co przynieśliśmy? Czy jesteś tak gotowy zatańczyć? Ja kiedyś wzięłam takie słowo do swojego życia i ono jest mi lampą po dzień dzisiejszy. Ono jest mi lampą po dzień dzisiejszy, słowo. Jest w tobie strumyk wody żywej. Złam to, z czym przyszedłeś. Mamy dzieci, dzieci są fajne, ale niech dzieci nie zabierają nam też czasu. Okej? To jest czas, aby oddać chwałę Jezusowi. Abyś ty wziął kolejne porcje wolności do swojego życia. Amen? Szakotoroba saka laraba. O ramaseke lerene mesete lororoboso. I rabasaka laraba sata laraba se. Wpłynął strumyk w mego życia las. A przy brzegu leżał serca twardy głaz. Płynął strumyk. Minął jakiś czas, serca twardy, głaz, gdzie zniknął strumyk. Wow! Święta woda,
brzegi wie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, a więc nie trzeba zabezpieczać się, bo nie zna nikt metody, jak się ustrzec świętej wody. Święta woda brzegi wie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda brzegi wie. Hej, hej! Cała mądrość w tłumie ludzkich mas, popatrzyłem na nią tylko jeden raz. Popatrzyłem, minął jakiś czas i widocznie ta metoda. Święta woda brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, a więc nie trzeba zabezpieczać się, bo nie zna nikt metody, jak się utrzeć. Święta woda brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda brzegi rwie. Płynął strumyk, aż krzyknąłem pas. Skończył się już dla mnie niezależny czas. Ożywiony stoję pośród was i podnosząc głos jak mogę. Święta woda brzegi rwie. O, jest, niech wpływa. Nie wiesz nawet jak i gdzie, ale święta wodą, a więc nie trzeba zabezpieczać. Wpływaj się, bo nie zna nikt metody, jak się. Wpływaj do mojej głowy. Święta woda brzegi rwie. Alleluja. Nie wiesz nawet jak i gdzie, wpływaj. Jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda wpływaj na moje konto bankowe. Płyną strumyk, powiedz mi, płynie las, a przy brzegu leży. Alleluja. Serca twardy głaz. Płyną strumyk, minął jakiś niech czas. Niech wpływa swoje ciało. Serca twardy głaz, gdzie zbigną. Święta woda niech wpływa. Brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, a więc nie trzeba zabezpieczać się, bo nie zna nikt metody. Niech jak wpływa do swojego małżeństwa. Święta woda. Alleluja. Brzegi rwie. Do twojej służby. Jak i gdzie, powiedz, jest wpływa. Wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda brzegi rwie. Popatrzyłem na nią tylko jeden raz. Popatrzyłem, minął jakiś czas i widocznie ta metoda. Święta woda brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, a więc nie trzeba zabezpieczać się, bo nie zna nikt metody, jak się ustrzec się tej wody. Święta woda brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda brzegi rwie. Płynął strumyk, aż krzyknąłem pas. Skończył się już dla mnie niezależny czas. Ożywiony stoję pośród was i podnosząc głos jak mogę. Święta woda, uwielbiam cię. Nie wiesz nawet cudowny Boże, a więc nie trzeba zabezpieczać się, bo nie zna nikt metody, jak się ustrzec świętej wody. Święta woda. Nie wiesz nawet jak i gdzie, jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda brzegi rwie. Płynął strumyk, płynął strumyk w mego życia las, a przy brzegu leżał serca twardy głaz. Płynął strumyk, minął jakiś czas, serca twardy głaz. Święta woda brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, a więc nie trzeba zabezpieczać się, bo nie zna nikt metody. Święta woda brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda brzegi rwie. Stała mądrość w tłumie ludzkich mas. Popatrzyłem na nią, ty
jeden raz. Popatrzyłem, minął jakiś czas. Odkrywamy, woda była na święta woda, brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie. A więc i trzeba zabezpieczać się, bo nie zna nikt metody, jak się uczyć świętej wody. Święta woda, brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie. Jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda, brzegi rwie. Płynął strumyk, aż krzyknąłem pas. Skończył się już dla mnie niezależny czas. Ożywiony stoję pośród was i podnosząc głos jak mogę, wołam Jezus moim Bogiem. Święta woda, Jezus twoim Bogiem. Nie wiesz nawet, o jest duszo moja, Jezus twoim Bogiem. Święta woda, święta woda, brzegi rwie. Nie wierzę nawet jak i gdzie. Jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda, brzegi rwie. Płynął strumyk, aż krzyknąłem pas. Skończył się już dla mnie niezależny czas. Ożywiony stoję pośród was i podnosząc głos jak mogę, święta woda, brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie. A więc nie trzeba zabezpieczać się, bo nie zna nikt metody, jak się ustrzec świętej wody. Święta woda, brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie. Jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda, brzegi rwie. O, o. Płynął strumyk, aż krzyknąłem pas. Skończył się już dla mnie niezależny czas. Ożywiony stoję pośród was podnosząc głos jak mogę, wołam Jezus moim Bogiem. Święta woda, brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie. A więc nie trzeba zabezpieczać się, bo nie zna nikt metody, jak się ustrzec. Hej! Święta woda, brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie. Jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda, brzegi rwie. Płynął strumyk w mego życia las, a przy brzegu leżał serca twardy głaz. Płynął strumyk, minął jakiś czas. Serca twardy głaz dziś zniknął. O, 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 święta woda, brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie. A więc nie trzeba zabezpieczać się, bo nie zna nikt metody, jak się ustrzec świętej wody. Święta woda, brzegi rwie. Jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda, brzegi rwie. Alleluja! Stała mądrość w tłumie ludzkich mas. Jezus Chrystus. Popatrzyłem na nią Sulą. Tylko jeden każdą raz. Każdą przeszkodę. Popatrzyłem, minął jakiś czas. Na drodze twojego szczęścia. Już nie ta metoda. Spotkałeś się z Bogiem. Święta woda, brzegi rwie. Nie ma żadnych przeszkód. Nie wierzę nawet jak i gdzie. Nie ma żadnych głazów. A więc nie trzeba zabezpieczać się, to diabelska iluzja. Bo nie zna nikt metody, jak się ustrzec świętej wody. Święta woda, brzegi rwie. To kłamstwo. Nie wierz nawet. Kompleksy to kłamstwo. Jest bowiem wielka słabość to kłamstwo. W Bożym Słowie.
święta woda brzegi rwie. Ograniczenia to kłamstwo. Płynął strumyk, aż krzyknąłem pas. Skończył się już dla mnie niezależny czas. Trzeba tylko otworzyć drzwi. Ożywiony, one nie są zamknięte na klucz. Was i trzeba nacisnąć klamkę i otworzyć drzwi. Święta woda brzegi rwie. Zrób coś. Nie wiesz nawet. Otwórz drzwi jakieś. A więc nie trzeba zabezpieczać się, bo nie zna nikt metody, jak się ustrzec świętej wody. Święta woda brzegi rwie. Nie wiesz nawet, jaki gdzie. Jest bowiem wielka prawda w Bożym Słowie. Święta woda brzegi rwie. Człowiek Boży jest wolny. Tylko wielu tego nie widzi. Ezechiel prorokował do ziemi, która była sucha. Prorokował do kości, które były suche. On wiedział, że to, że jest sucha ziemia i są suche kości, to jest iluzja. On znał Boga. On wiedział, że Bóg nie stworzył suchej ziemi i suchych kości. On prorokował i kości zaczęły obrastać mięśniami i skórą. A rozumiesz? Przestał myśleć na sposób ludzki, bo to jest za mało myśleć na sposób ludzki. Pomyśl o tym, że jesteś z wieczności. To, w czym jesteś teraz. Ten cały system to tylko element twojego życia. On jest, ale to jest element. Nie zakłamuj, że go nie ma. Ale to tylko element. Rozumiesz? Element. Przez lata nam wmawiano, że to jest wszystko, co mamy. I musimy w tym żyć. To jest nieprawda. Tylko Bóg nie jest względny. Wszystko inne jest względne. Hapata soro loma da sava katera ehoma shikatene nemene eloa ma shaila apatis. Oczekiwać mam. Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu. Skąd pomocy oczekiwać mam? Pomoc dał mi Pan, Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc da mi Pan, Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Pomoc da mi Pan, wznoszę. Wznoszę ku Ojcu. Skąd pomocy oczekiwać mam? Wznoszemy oczy, wznoszę ku Ojcu. Skąd pomocy oczekiwać mam? Pomoc dał mi Pan, Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, o,
pomoc dał mi Pan, Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan. Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy? Skąd pomocy oczekiwać mam? Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy? Skąd pomocy oczekiwać? Wznoszę! Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy, skąd pomocy oczekiwać mam? Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy? Wznoszę! Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy? Skąd pomocy oczekiwać mam? Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy oczekiwać mam? Pomoc dał mi Pan, Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan. Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy? Skąd pomocy oczekiwać mam? Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy? Wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy? Oczekiwać mam. Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy? Wznoszę, wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy? Oczekiwać mam. Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy? Pomoc, pomoc dał mi Pan, Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan,
chleba ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca chleba ziemi. Pomoc dał mi Pan. Pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba ziemi. Pomoc. Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy. Mamy pomoc od Ciebie. Oczekiwać mam. Wznoszę me oczy. Mamy wsparcie. Mamy rozwiązania. Wznoszę me oczy. Wznoszę ku Ojcu. Mamy moc. Skąd pomocy? Oczekiwać mam. Wznoszę me oczy. Wznoszę ku Ojcu. Skąd pomocy? Oczekiwać mam. Pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg. Wznoszę ku Ojcu.
pomocy. Od pomocy oczekiwać mam. Znoszę me oczy, znoszę ku Ojcu. Skąd pomocy, uczysz się. Skąd pomocy oczekiwać. Jak Eliasz! Znowu stał mi Pan, wszechmogący Bóg. Pakuru, lasa, riba, debra, szeraz. Pomoc dał mi Pan. Nie szemraj! Pomoc dał mi Pan. Jak Eliasz! Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. On rodził dał mi Pan. To, czego chciał. Pomoc dał mi Pan. On rodził. Wszechmogący Bóg. Nikt nie rodzi po cichu. Stwórca nieba, ziemi. Nie rodzi się po cichu. Nie rodzi się szemrając pod nosem. Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Bo nie prosicie. Ludzie pozy nie żądają od duchowej rzeczywistości tego, co im się należy w Chrystusie. Szemrają. Zamiast płodzić i rodzić, bawią się. A potem mówią, nie mam. Nie masz? Ramorowo kotela, szapajara lata katarase, hakolo korolara baselas. Módl się. To diabeł stoi na drodze tego, co się tobie należy. Masz żądać. Nie od Boga. Od Boga się niczego nie żąda. Żąda się, żeby diabeł oddał. To z nim walczył archanioł Michał. To on blokował błogosławieństwo dla Daniela. Szatan! A szatan nie boi się tych, którzy zachowują się jak owady, jak mrówki. On ich depcze na kotorele rabakata sekere. I ja kiedy idę po swoje, to idę po swoje. Po czyje idziesz ty dzisiaj? Po czyje idziesz ty? Po czyje idziesz? Czyje to w ogóle jest? Czyje to jest? Czyje jest szczęście? Czyja jest radość? Czyje jest zadowolenie? Czyj jest sukces? Czyje są pieniądze? Czyja jest miłość? Czyje to jest? Czyje to jest? Eba barele sehedeba! Weź to! Perala padre le syna sena marina. Szeleketere! Jak to się bierze? Jak to się bierze? Jak to się bierze? Gwałtem!
Bogiem, Fontem. Tak się to bierze. Tak mówi Bóg. Gwałtownicy dziedziczą królestwo. Rozumiesz? Gwałtownicy. Gwałtownicy. Chcesz więcej? To to weź. Weź. Ale musisz wiedzieć, że to jest twoje. Znoszę me oczy. La kotoro, la rafa, katasy. Ojcu, znoszę me oczy. Znoszę ku Ojcu, skąd pomocy. Skąd pomocy oczekiwać mam. Znoszę me masz łaskę. W Chrystusie Jezusie masz wszystko. U Boga nie musisz zasłużyć, zapracować, wyprosić. Ale na twojej drodze stoi diabeł. Słuchałeś go przez lata. I on chce, żebyś dalej go słuchał. Jeśli będziesz jak ten owad, który modli się do Boga i mówi, zrób coś, uczyń cud. Wiesz, co ci powiem? Na 100 modlitw zanoszonych do Boga, 100 modlitw wiary o to, żeby coś się zdarzyło w życiu człowieka, w 90 z nich Duch Święty mówi, rozejrzyj się. Rozejrzyj się. Rozwiązanie jest wokół ciebie. Rozumiesz? Tylko 10%. 10% to będzie coś, co będzie miało znamiona nadnaturalności. W tej formule, że nie będzie tam miało udziału nic, co jest naturalne. W 90%, kiedy będziesz patrzył na gwóźdź, który jest trochę wbity w ścianę, i będziesz mówił, Boże, potrzebuję mocy, aby ten gwóźdź wszedł do końca, to on twój wzrok skieruje na młotek, który leży obok. On tak robi od lat. On tak robi od lat. Od lat. Ale to nie jest dla słabych ludzi. To nie dla słabych. To nie dla niewierzących. To dla Eliaszów. To jest dla Eliaszów. Rozumiesz? A mówił, chcesz cudu? Chcę. To go uruć. Eliaszu. Eliasz przyjął postawę kobiety rodzącej i zaczął wyć. I wtedy spadł deszcz. Wtedy deszcz spadł. Jak Eliasz wył, a chrześcijanie nie wyją, dłubią palcem w ręku i mówią, przyjdź Duchu Święty i napraw mi życie. Habatorola rabadata seweke. Helama ralade sarileme na nase. Powiedz, nie odpuszczę, Boże, nigdy. Powiedz, nigdy nie odpuszczę. A teraz odwróć się do diabła w swoim duchu i powiedz, nie odpuszczę nigdy. Nigdy nie odpuszczę. Nie odpuszczę tobie. Nie odpuszczę demonom. Nikomu nie odpuszczę. Aleluja. Habarala wada seketere masyda. Wywyższamy Cię, Święty Duchu. Chodź, Julitka, mam słowo do Ciebie. Widziałam Cię jako konduktora. Zgrabnie poruszałaś się pośród ludzi. Wierzę, że Bóg przygotował dla Ciebie urząd. Ojcze, ja wyzwalam to nad jej życiem.
jeśli to jest zgodne z Tobą, z Twoim sercem, jeśli Twój duch porusza się, weź to słowo. Ojcze, ja dziękuję Ci za to, że powołałeś ją, aby sprawdzała bilety. Uwielbiam Cię za to. Ojcze, ja modlę się, niech ona to rozwinie. My otaczamy teraz Twoją świętą krwią powołanie Julity. Ojcze, dziękuję Ci, że dałeś jej mandat do tego, aby sprawdzała bilety. Uwielbiam Cię za to. Amen. Szaka taralarabase, uralarabasa kalararabase, edebelerede kolororoboso. Majestatu Król, zwycięski chwały Bóg, ziemio raduj się, ziemio raduj się, odziany w blaski moc, rozprasza światłem mrok, on drży na jego głos. Majestatu Król, Majestatu Król, zwycięski chwały Bóg, ziemio raduj się, ziemio raduj się. Odziany w blaski moc, rozprasza światłem mrok, on drży na jego głos, on drży na jego głos. Jak wielki jest Bóg, śpiewaj to, jak wielki jest Bóg, wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Jak wielki jest Bóg, śpiewaj to, jak wielki jest Bóg, wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Od wieku wiecznie trwa, w swych dłoniach trzyma czas, początkiem, końcem On, początkiem, końcem On. Jedyny w Trójcy Bóg, Ojciec, Syn i Duch, barankiem jest i lwem. Barankiem jest i lwem. Od wieku wiecznie trwa, od wieku wiecznie trwa. W swych dłoniach trzyma czas, początkiem, końcem On, początkiem, końcem On. Jedyny w Trójcy Bóg, Ojciec, Syn i Duch, barankiem jest i lwem, barankiem jest i lwem. Jak wielki jest Bóg, śpiewaj to, jak wielki jest Bóg, wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Jak wielki jest Bóg, śpiewaj to, jak wielki jest Bóg, wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Jak wielki jest Bóg, jak wielki jest Bóg, śpiewaj to, jak wielki jest Bóg, wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Imię to najwyższe jest, Tobie daję całą cześć, serca śpiewam Ci. Śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Majestatu Król, zwycięski chwały Bóg. Halleluja. Ziemio raduj się, wywyższamy Cię. Raduj się, odziany w blaski moc, rozprasza światłem mrok, on drży na jego głos, on drży na jego głos. Majestatu Król,
zwycięski chwały Bóg. Ziemio, raduj się, ziemio, raduj się. Udzielamy blaski moc. Rozprasza światłem rok. Odrzyna Jego głos, odrzyna Jego głos. Wielki jest Bóg, śpiewaj to, jak wielki jest Bóg. Wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Jak wielki jest Bóg, śpiewaj to, jak wielki jest Bóg. Wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Od wieków wiecznie trwa, w swych dłoniach trzyma czas. Początkiem, końcem on, początkiem, końcem on. Jedyny w Trójcy Bóg, Ojciec, Syn i Duch. Barankiem jest i lwem, barankiem jest i lwem. Jak wielki jest Bóg, śpiewaj to, jak wielki jest Bóg. Wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Jak wielki jest Bóg, jak wielki jest Bóg. Śpiewaj to, jak wielki jest Bóg. Wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Oh, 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 oh. Jak wielki jest Bóg. Śpiewaj to, jak wielki jest Bóg. Wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Imię to, imię Twe najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Imię Twe, imię Twe najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Jak wielki jest Bóg. Jak wielki jest Bóg. Śpiewaj to, jak wielki jest Bóg. Wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Jak wielki jest Bóg. Śpiewaj to, jak wielki jest Bóg. Wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Imię to najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. O, imię to najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Od wieku wiecznie trwa. Od wieku wiecznie trwa. W swych dłoniach trzyma czas. Początkiem, końcem on. Początkiem, końcem on. Jedyny w Trójcy Bóg. Ojciec, Syn i Duch. Barankiem jest i lwem, barankiem jest i lwem. Od wieków wiecznie trwa. Swych dłoniach trzyma czas. Początkiem, końcem on, początkiem, końcem on. Jedyny w Trójcy Bóg. Ojciec, Syn i Duch. Barankiem jest i lwem, barankiem jest i lwem. Jak wielki jest Bóg. Śpiewaj to, jak wielki jest Bóg. Wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg.
jest Bóg. Śpiewaj to, jak wielki jest Bóg. Wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Imię Twe, imię Twe najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Imię Twe najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki jest i z mocą. Imię Twe najwyższe jest. Tobie daj całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Imię Twe najwyższe jest. Tobie daj całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Jest. Tobie daję całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój. Imię Twe najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki jest Bóg. Najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Imię Twe najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Już teraz. Zaśpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Aleluja. Imię Twe najwyższe jest. Tobie daj całą cześć. Serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Od wieku wiecznie trwa. Od wieku wiecznie trwa. W swych dłoniach trzyma czas. Początkiem, końcem On. Początkiem, końcem On. Jedyny w Trójcy Bóg. Ojciec, Syn i Duch. Barankiem jest i lwem. Barankiem jest i lwem. Jak wielki jest Bóg. Śpiewaj to, jak wielki jest Bóg. Wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Jak wielki jest Bóg. Śpiewaj to, jak wielki jest Bóg.
wszyscy ujrzą to, jak wielki jest Bóg. Imię Twe najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki. Imię Twe najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Imię Twe najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Imię Twe najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Imię Twe najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Z serca śpiewam Ci, imię Twe najwyższe jest. Tobie daję całą cześć. Z serca śpiewam Ci, Tyś wielki mój Bóg. Alfa i Omega. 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 Oh. Alfa i Omega. Alfa i Omega. Shukotore. Alfa i Omega. Oh, Alfa i Omega. Alfa i Omega. Alfa i Omega. Początek i koniec. Alfa i Omega. Alfa i Omega. Alfa i Omega, początek i koniec. Alfa i Omega. Alfa i Omega. Alfa i Omega, początek i koniec. Alfa i Omega, początek i koniec. Alfa i Omega. Alfa i Omega. Alfa i Omega, początek i koniec. Tylko grajcie, już nie śpiewajcie. Proszę, żebyście tam, gdzie jesteście, żebyście sobie usiedli. Na podłodze. Gdziekolwiek jesteś.
Usiądź sobie. Zamknij oczy i wyobraź sobie siebie, obojętnie gdzie, obojętnie w jakim miejscu. I zaczniemy od wyznania. Powiedz: wierzę w Boga, który się objawił jako Ojciec, Syn i Święty Duch. Wierzę w Jezusa Chrystusa, Boga w ciele, który przyszedł na ziemię po to, aby zbawić ludzkość, który umarł na krzyżu za grzechy ludzi i trzeciego dnia wstał z martwych w ciele. Ogłaszam, że narodziłem się na nowo z Ducha Świętego, bo uwierzyłem w Jezusa. Ogłaszam, że moje grzechy są przebaczone. Wyrzekam się diabła. Wyrzekam się demonów. Wyrzekam się wszelkiego grzechu. Wyrzekam się wszelkich chorób. Wyrzekam się wszelkiej biedy. Wyrzekam się wszelkiej diabelskiej opresji. Ogłaszam, że diabeł nie ma miejsca we mnie, ani w mojej duszy, ani w moim ciele. Przebaczam każdemu człowiekowi, który skrzywdził mnie słowem lub czynem i nie żądam od niego zwrotu. To jest Twoje wyznanie wiary. A teraz wyobraź sobie przy Tobie Jezusa. Weź Go za rękę i powiedz: ogłaszam, że mam moc Jezusa Chrystusa, że w Chrystusie Jezusie są spełnione wszystkie uczynki mojego życia, że w Chrystusie Jezusie jest kompletny sukces mojego życia. Ogłaszam, że moc, którą mam od Jezusa Chrystusa, daje mi możliwość tworzenia tego, czego pragnie moje serce. A teraz chcę, żeby stało się to, czego właśnie żądam. I zacznij tworzyć. Bierz. Zacznij tworzyć. Ściągaj z wieczności to, czego pragnie Twoje serce. Nazywaj to w sobie. To ma nazwę. Wszystko ma nazwę. Nazywaj to. Przyprowadzaj to do swojego życia teraz. Przez moc Jezusa Chrystusa. Ucz się tego. Ucz się tego. Ściągaj to teraz. Ściągaj. Zobacz, jakie to jest proste. I wierzysz, że to masz. Wierzysz, że masz te rzeczy. Wierzysz, że zdarzają się te sytuacje. Tak Bóg to stworzył. Tak działa. Takie modlitwy kontemplacyjne powinny być codziennością w Twoim życiu. Ucz się ich. To właśnie to robił Jezus, kiedy wchodził na swoje góry. To robił Jezus. Religia wciska ludziom ciemnotę.
że on tam siedział godzinami i coś mówił do Ojca. To bzdury. Jezus kreował rzeczywistość. Tworzył ją. Widział krzyż, na którym umierał. Widział swoje martwe ciało. Potem widział siebie w piekle i widział, jak wychodzi z piekła żywy. On to kreował. To był kreator rzeczywistości. Oto moc, którą masz w Chrystusie Jezusie. Czy już rozumiesz, że nie ma miejsca na narzekanie? Jak czegoś nie masz, to sobie to zrób. Właśnie tak. Tak to się robi. I dziękuj Bogu za to, co masz. Uwielbiam Cię, Duchu Święty, za to, że ludzkie umysły się otwierają. Ludzkie umysły się otwierają. On otworzył im umysły, kiedy szedł z nimi drogą do Emaus. Jest napisane, żeby zrozumieli pisma. Nie. Oryginał mówi, żeby zrozumieli słowo. Słowo. Stamtąd, właśnie tam, gdzie się udajesz swoją wiarą do wieczności, ściągasz każdą rzecz. Wzrost finansowy Twojej firmy, rozwój Twojego małżeństwa, uzdrowienie, uwolnienie, sukces, kontakty, wszystko. A teraz wezwij swojego anioła stróża. Tego, który Cię pilnuje. On przyszedł do Twojego życia wtedy, kiedy narodziłeś się fizycznie na tej ziemi, bo Bóg wiedział, że narodzisz się z Jego Ducha. Anioł stróżujący był z Tobą od początku, dlatego jeszcze żyjesz. Wielu z Was uratował od samobójstwa. Innym pomógł przetrwać ciężkie okresy czasu. To Twój anioł stróżujący był przy Tobie. Dbał o Ciebie i ratował Cię. Taka Jego funkcja. Posłał Go Tobie Bóg. Wezwij Go teraz. Jest jak ogień. Jest jak płomień ognia. I poślij go tam, gdzie diabeł opresjonuje Twoje życie. Poślij go. Powiedz idź i spal to. Zniszcz to. To, co mi zagraża. Tu potrzebna jest wiara świętych. Żeby tak żyć, potrzebna jest wiara świętych. Tu intelekt nie ma nic do rzeczy już. He parala da serele basena ma ela ha sheke tenelele rehairas elohe numane sela rilare kadinae. A teraz módl się w innych językach.
Holy Plady Kedele Redenedes. Ja nakazuję, Ojcze, w imieniu Jezusa, żeby odszedł wszelki stres od ludzkich ciał tutaj na miejscu. Przez imię Jezus. Nakazuję, aby odszedł od każdego fragmentu ciała wszelki stres. Ja przeklinam wszelkie toksyny w tkankach. Ja nakazuję w imieniu Jezusa, żeby każda tkanka teraz była oczyszczona przez ofiarę Jezusa Chrystusa. Ja wyrównuję teraz kortyzol w ciałach ludzi do stanu, do którego powołał go Bóg, przez imię Jezus. Ja usuwam wszelkie napięcia w ciele przez imię Jezus. Hapata sirelere hekene nasse. Elohe nu klory denesi kanena padre. Elohe nu konelare lere hedenesse. Wszelkie napięcia w plecach, w klatce piersiowej. Teraz odchodzi to. Hopele hekene sirelere teke Jesus. Ucz się tak modlić. Zaczynaj od proklamacji. Wyczyszczaj duchową atmosferę. Proklamacje czyszczą duchową atmosferę. Bo na początku było słowo. Słowo jest jak spychacz. Oczyszczasz najpierw duchową atmosferę. Ustawiasz wszystko w odpowiednim porządku. Żeby przyszedł Bóg, najpierw świątynia musi stać otworem. On przychodzi do świątyni. Do świątyni. To jest Boży porządek. Gdy od tego zaczniesz, twoje życie modlitewne będzie zupełnie inaczej wyglądać. Zbuduj to. I twórz. Powołuj, ściągaj. Nie spędzaj czasu na walce z diabłem. Tylko ustaw go odpowiednio. Ustaw go. Ojcze, ja modlę się, żeby ludzie, którzy są na tym miejscu, trwali w otwartości umysłów, aby widzieli, co się dzieje wokół nich, żeby dostrzegali rozwiązania, które kładziesz pod ich nogami, kontakty, które im dajesz. Ojcze mój, hallelujah. Dziękuję Ci, Ojcze. To, co przyjąłeś dzisiaj, to, co stworzyłeś, pielęgnuj każdego dnia. Pielęgnuj.
Siadajcie już, proszę, przyjaciele.